Saib lauj. Yuav tawm. Ntshai os. Tsis tau kuv yuav. Tsis nrau kuv yuav. Sib luag los, sib luag los. Txhob nphav tshai tshai os. Nyuj mas sib luag xwb tab sis mas tseev tseem ceeb mas yog dab laug niag mas nyob tshav lawm na. Ib thawb, thawb, thawb tij nrau. Tsis mos yog. Thawb no thawb mas. Niag ntawd yog me qhov twg tus nyuj no, niag nyuj ces kheej ntsia rau nkaus me xwb yog. Niag ntawd nyuj loj. Yuav mos ntag, yuav mos ntag. Dej tawm. Tag kawg nkaus lauj. Thawb nrau tam sim no thawb tiag. Ntuj, cov niag tig pob tw li ko mas, cov niag tig tig pob tw ko ntxim dab txoj vaj tus dawb tiag mas nkaus kua nws. Aiv tas tas. Tsis tau khiav. Yam dab tsis khiav, niag ko tsis khiav. Niag ko yog cas ntaus muaj zog. Khiav, khiav.